Kardom donmari, pini alam abangke, mane papading hoi lapulo, ilitum kachethanji alam ta do mati di, lasi asapso papading chetsi pini abangke ningje ikpo lapulo donmari atum ya. Neli abangke singjam kelong long amatsi, non non ke video selam apor delo, singjam elong lo, non ta singjam elong seta cheklang ni, isi hini alam kacharju nangji dokoksi, pini abangke kacharjupo lapulo donmari atum. Lucky. To pini abangke arji pading unong nelo, so video ke, Lucky Bay Official. Thanthe aphrang aphrang ekta alam pachinidun kangtui lapulo. Laso video langchot ke sila nanglitum ta subscribe non, lapen ke subscribe tanglo di, patangte like, bang aphan share ni, one share tha nanglitum ta. Nangcherap non tha neliphan ta, nanglitum ning aklong pen nangcherap non, ene lapu ne nangkipu pen. Mante nanglitum aphan nangchiningri pensi nang subscribe dunpe lapu kali, ning aklong, mane, ning nangchethe do pensi nanglitum nang subscribe dun don lapen ke nang share pitha lapulo donmari atum ya. Isi alam chethan nang abangke pen ke lahai alam jut pen ke non ison alam abangke lapulo donmari atum. Neli abangke reel video kevanve ta arji ding ulo. Kali ma lake nanglitum comment section along nangthan iknon. Neli abangke reel video kevanve arji dingpiklo, pen ke nanglitum aphan nangkarju kangtui lapulo donmari atum ya. Non kevangji lang ke reel video van nanglang ma, van nangnelo ma, jo lasi nangkarju. Jongsi van nanglang putangte nanglitum comments box along nangpachini non. Anpar neli sitame message langponpo, mane comments langponpo, komatsi nangpidun lason son ma sitame. Jongsi la reel video langtungduk lang putangte neli vanthu ikpo, jongsi van nangnelo, reel video ke only nanglile video selamvet non pusitame neli abangke selamvetpo. Jongsi reel video ta men tuni pen langtungduk putangte labangke neli van ikpo lapulo donmari atum. Pini video abangke lasonsi ne kachethan nang kangtung mate kaningje kangtung lapulo donmari atum. Nanglitum jongsi non ta reel video vanthu tha, langtungduk lang, mante lang mesen san, mane Karbi hian pahit nang pusitame nanglitum nangpunon. Jongsi lo reel video ke van nangnelo, bang video jok nangnelo, nanglile selamvet non puta laputa neli ke chok lapulo donmari atum, nanglitum le non selamvet non pute neli abangke selam ikvetpo lapulo. Non son thekthede sitame charlidunbompo mante, inut banghini neliphan ta nangkethan abang lason son do he, mane lason ke-edit adim punoi, mane thumbnail selam punoi, mante intro lahai nang, mane nangkethan abang do neliphan ta, mane inut banghini nangcherapdun o lapulo donmari atum, la ning chingsam ikvek alanglitum aphan ta neliphan nangkethan thekpon. Neli aphrang ke lahai, pini solo YouTube along kam keklemdunji ta ho. Lason son ke-edit thekji tho, lason son video keselam thekji tho lapu thekthe donmari atum. Inut banghini neliphan ining nangkachirung ajoine, mante ning nangpathedun ajoine amatsi non abangke nanglitum anta nangchini amonit atum ta nangchinidetlo yo. Inut banghini chinibomlo lapulo donmari atum yo. Alanglitum aphan ta choro ke kangtunglo, mane thekthepin pen nonpu lapu an nangpaledun angdeng an apot ke alanglitum aphan ta chorolo lapen inut banghini YouTube channel amen kethanponji kangtung lapulo. Nanglitum theklongver thaipo, mane mante ketheklonglitum ta dokok tahai mati, lasi isi hini mante inut banghini a-YouTube channel amen kethanponji si ning kehang do donmari atum. Nesi abangke lapulo de, pini abangke ho, singjam kelong ni. Non ta me pame mela. Lapulo donmari atum. First kechengsi a-YouTube channel amen kethanponji ke lapulo donmari atum, United Karbi pu. United Karbi labangke game play loksi alangli kechejok-i lapulo. Non ko abangke alangli abangke achera abang chepaklang ahepi nambon game kapathu pu pen sitame achera abang chepaklang ahepi la only game video chot lake kachejok. Nanglitum ta humri dam iktha, donmari atum, United Karbi pu. Lasi nanglitum hadak humri damlo di putangte subscribe dunnoi pen ke nanglitum ta comments pidunbom, bang ta aning chethebom mate alangli ta keklem aning arong chenpo anpare views ili sitame views do-o pusitame hedi, mane views do-o le di putangte keklem ining arong muchot titi donmari atum. Jongsi la ili mantuni pen chipost pensi pini son la views ave anke kelang abang ave pinpin mati, mane nom along ke views choi tone pleng pleng aphrang ke dovekvek, views ta dovekvek lasi. Nanglitum ta aphrang son nangchinghon te pano donmari atum yo. Views jongsi vang-o le di pute kelangtum abang hedi. Jongsi kelangtum abang do-o putangte nelitum ta keklem abang ining arong muchotpo lapulo. Arnivang ta video update angtung-o-o pong. Jongsi views ave, like ave putangte hedi, comments anta kejutno saidi putangte labangke nelitum ta keklemdun abangke ining Mane asapso ke-oi system dokokpo, bang la-an nangpule pupo, ili abangke klem angtungtedet ti donmarli atum lason jalo. Lasi non alam kipudam nangji abang ke nanglitum ta nangcherapdunnon pen ke nangchetodunnon lapulo. Ako inut ako a-YouTuber amen ke nangthan pipon kangtui lapulo, Happy Gaming lapulo, Happy Gaming pulo. Aphrang ke alangli abang ke a-channel dolo amatsi hala kaprek kaprek a-video haihai pini-det amat, ningkan isi angbong 1K chepale un-edet amatsi alangliphan ke dak YouTube a-channel along pen amatsi rejected detlo latum aphan ke. Mane non abang ke akimi chokhuli thu Happy Karbi pu lasi lo. Nanglitum ta subscribe iknon te, nanglitum ta amen charge iknon, tokdam iknon, nangpare nanglitum ta theklong ikpin lata gameplay aphan, mane gameplay loksi jok lata. Lapulo don marli atum, latum banghini a-YouTube channel amen ke, inut ke United Karbi pulo, ako inut ke Happy Gaming pu. La Happy Karbi pu abang, sorry, Happy Gaming pu kali, Happy Karbi pu abang de, lapulo. Nelam abang ke chington-o don marli atum, nanglitum anang chinilo. Hala ekta video ta ne keselam don marli di. Neli abang ke hedi lam chington kok de, lam ningje thek avedet lapu jo. Kephrang kephrang ik-o seta lam abang hedi meme ulai tongthe lapulo don marli atum ya. Lasi laso video kelang, mane la-an nangkelangdun apot nanglitum aphan ta nangchoro iklo, pen ke mo next a-video kevang abang ke palang mesen, palang mesen ke-edit palang mesen aphansi neli ta bor-iponpo pen ke kethekthe, kelele, kephophe, kedode an ke nanglitum nangthan pi-iknon. Comment section along nangthan iknon lapen ke nanglitum kethekthe an setame neliphan arjunon. Lapulo don marli atum, nanglitum aphan ta ne nangthan ikji, ako nanglitum ta neliphan nangthan iknon, lapulo don marli atum ya. Nanglitum le kedorde phophe an ta ne nangpajoidunji, mate nangtum, neli le kedorde phophe an ta neliphan ta nangpajoinon, lapulo don marli atum ya. Keningje dam nangji abang ke nanglitum ta dorde phophe te ne ta nangpidunpo. Ko neli kedorde phophe an ta nanglitum ta nangpidunnon, lapulo don marli atum ya, alam abang ke, kachethan abang ke. Lasi non a-video abang ke lapusi ningje ikchotpo, pen ke laso YouTube channel aphan nanglitum subscribe kelang te, subscribe iktha, arnisi a-video ekta selam pen ke kabonai ateng te subscriber nangchepleng ke 18 jon avelang don marli atum. Neli lang arnisi ko-an neli kachiningri mane la-an pu penang mane la ekta video along 30 an an le pine subscriber nangbat achok lapulo don marli atum. Nanglitum ta ahok pen nang share pipe bon ne chematha thengthe. Lapulo te don marli atum ya chethan joijoi lo. Lasi nanglitum ta lapu dojoi kali, ili Karbi hijan ta hedi mane angsong dun nangji, bang asot de lake dun nangji kali, ili Karbi hijan ta dun nangji mut, thekthe rere phophe mane kachinine adim dokok tahai mene, lasi lo di nanglitum ta prapjin pen laso a-video bang aphan ke-share ri aphan mate ili neliphan det kali. Madu an setame nanglitum ta ke-share pinang, kenangsot ili Karbi la. Akehingno nomlo, akehingno video hai choklem, kehingno lahai hai pusi ke-share pi abang si ke-ong-ong lo don marli atum. Ini selam pi papri paprai kan patha pathup amonit atum aphansi ke-share pi ta ke-ong don marli atum lo abang ke. Ahok alam apot ili content mesen mesen kevan ko-an ne kachepaduk duk amonit ke views ta kekom susu dali. Lapulo 100 na close un-e non te aphrang ke. Aphrang ke lason kali, aphrang ke kelong nai ta ne hala ekta video along ne thanponlo ke mati de. Ekta video along kekom nailo 30 an ke, 30K an ke close vek pu aphrang ta ne pulo ke don marli atum. Non la sedai din ne, ko-an ne 2 week ne, 3 week ne video selamledet amatsi non abang ke views ta avepin, pen like ta avepin, ta ning chepo-e ne ke. Ning chepo-e don marli atum. Ning chepo-e kali, ning chepsi chepakarong nangji de don marli atum. Mo pheng thandak lo lake. La asapso klem pohoi pahai po irikok, irikok ya ke heno lake. Nanglitum ta ning chekang the pen di mane kosonsi ne angsong karlu detji ma. Labang ke bor-i nangji don marli atum. Mane inut ining nangchokordunra, ining nangchokordunra putangte lake henolo. Lapu pule nangpu setame ili abang ke chekhang the pen aphrang kapadai aphansi bor-i nangpo don marli atum labang ke. Lasi amet kethan ateng pen pu kethan ateng si pavan nangpo don marli atum. Jongsi nanglitum ta halaso adak alam ne ko-an ne kaningje pen jongsi nanglitum ta mane chinilang mate matha thekthelang putangte neliphan comment section along pathanlo. Mo next a-video abang ke neli ta selam ponji. Pen ke anut kaprek a-video, YouTube channel amen thanpon tha mane kopine ason nanglitum video keselam tang tame aya setame do ason do putangte, nang post pipon tha mate laso nang channel along pine neli video nang update pipon tha putangte lata nang update piponji pen ke konatsi nelombor kelong ma putangte nanglitum chini nangpo, direct Instagram vanglo, laso YouTube channel amen ateng lo neli hadak, pini along ta Instagram along ta, kalite Facebook along tame nang tap-i tame nanglitum ta Lucky Bey pu YouTube amen, pini ke Facebook amen Lucky Bey pusi do, anke Instagram amen ke la YouTube channel amen ateng lo. Lapulo Lucky Bey Official pulo, hadak kachebidam abangke nanglitum ta nanghumri non pen ke Lumbor konatsi longji ma putangte ladak masi dopo Instagram along masi. Lapulo don marlitum, nanglitum ta ne profile check damlo di putangte dak masi description hala YouTube a-description pen ke kopi pini ne bi-o hala dak, anke aber si ke Lumbor do-ik pu lapulo don marlitum, nanglitum ta ne Lumbor jongsi nangsotji putangte hadak Instagram along damnon Lucky Bey Official pu search amang par nanglitum ta theklongpo. Pen ke next a-video abangke content mesen si vanpo. Pen la ison alam dolang. Nanglitum jongsi real video vanji ma van nangne ma labangke nanglitum ta comment section alongsi nangthan-ik nangpo mate nangpachini-ik nangpo lapulo don marlitum de. Pini a-video abangke lapu-an le ington-ik-ok nang pen ke ne sodak di kaningje angbong jongsi ison bak kechokche do pute nanglitum nangdiya aphansi choningri padoponlo. Kardom don marli, pini a-video abangke la-an le ington-ik-ok lonang. Dome thakme la-an ta hante.